wani dada di perak bahagia di dapatan rugi bawa nafsu dayung daya raramu barang gara tersesopi khusus kumaje torni barang perang saudara seteku mari Iwan Roalo mengarahkan diri di kasatanku empat solota kunah kita garemu kurung lagi di betong atas derita umoan maina kabar nina pasti tengku bantakia di sini saga dengan nyamimu di kodok mukanya